Kodi inu ndinu mwana wa ndani? Mwana wa Mulungu kapena mwana wa Satana? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandirani pano pa Tiyankhuleni Ambuye, ndipo lero ndi pa 4 Januwale chaka chino cha 2025, ndipo ndi siku loweruka. Mawu amene mpingo watipasa kuti tigawane, mawu oyamba akuchokera m'kalata yoyamba ya Yohane mutu wa 3 ndime ya 7 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Trinity Nyambalo wa utumiki wa ana Holy Childhood kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Cathedral mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 35 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gracious Makande kuchokera ku St. Agnes Mlombozi Parish mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Yohane Woyera. Ana anga, wina aliyense asakusokeretseni. Munthu amene amachita chilungamo ngolungama monga Khristu ali olungama. Munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Pakuti Mwana wa Mulungu adaoneka ndi cholinga chakuti aononge zochita za Satana. Aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwirachimwira, popeza kuti umulungu wake wa Mulunguyo uli mwa iye. Sangathe kumachimwirachimwira chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Kusiyana kwake pakati pa ana a Mulungu ndi ana a Satana kumaoneka motere: aliyense osachita chilungamo ndiponso osakonda mnzake sali mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga Woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Mmawa mwakenso Yohane anali pamalo pomwepo pamodzi ndi ophunzira ake ena awiri. Pamene adaona Yesu akuyenda, iye adati, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu." Ophunzira awiri aja atamva mawuwo adasatira Yesu. Yesu adachewuka naona kuti akunsatira. Tsono adawafunsa kuti, "Kodi ulendowu?" Iwo adati, "Timati tidziwe. Kodi mumakhala kuti Rabi?" Tanthauzo la Rabi ndiye kuti mphunzitsi. Yesu adati, "Tiyeni mukaone." Iwo adapita naye. Pamenepo nthawi inali ngati 4 koloko madzulo. Adakaonako kumene iye ankakhala, ndipo adakhala naye tsiku limenelo. Mmodzi mwa awiri aja amene adamva mawu a Yohane nasatira Yesu anali Andreya, m'bale wake wa Simoni Petro. Iye adayamba kukapeza m'bale wakeyo Simoni namuwuza kuti, "Tampeza Mesiya," ndiye kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja. Motero adamutenga kupita naye kwa Yesu. Pamene Yesu adamuona adati, "Ndiwe Simoni mwana wa Yohane. Dzina lako lizakhala Kefa." Tanthauzo la Kefa ndiye kuti Thanthwe. Mthenga wa Ambuye.
Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mumakhala kuti Rabi. Tiyeni mukaone. Funso limene ndafunsa poyamba paja likuchokera mawu oyamba. Ndipo funso ndinena kuti kodi inu ndinu mwana wa ndani? Mwana wa Mulungu kapena mwana wa Satana? Ngati ndinu munthu wabwino kapena ngati ndinu mwana wa Mulungu, alozereni anzanu zinthu zabwino. Zinthu zabwino osamamanana. Pajatu anthu lero akunena za ma connections. Tiye tiphunzire kuchita share ma connections. Mawu oyamba akuti ana anga, wina aliyense asakusokereseni. Munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Kuchimwa ndiye khalidwe la Satana. Mukakhala ndi khalidwe la kusachimwa, ndiye kuti mwa inu muli umulungu. Kusiyana kwake pakati pa ana a Mulungu ndi ana a Satana kumaoneka motere kuti aliyense wosachita chilungamo ndiponso wosakonda nzake ndi mwana wa Satana ameneyo. Choncho ngati inuyo simukonda ndipo simukondanso chilungamo, muziwe kuti ndinu mwana wa ndani? Wa Satana. Koma mawu alero cholinga nchoti atipemphe kuti ifeyo tikhale ana a Mulungu, kuti tizichita chilungamo ndi kumakonda kuchita za chilungamozo, ndipo tizikonda anzathu. Tikatero tikhala ana a Mulungu. Lamulo namba 210, Canon Law 210, Canon namba 210 limapempha kunena kuti all Christian faithful must direct their efforts to lead a holy life and promote the growth of the church and its continual sanctification according to their own condition. Kapena ndinene kuti lamulo namba 210 la mpingo, limene kanoni namba 210 limanena kuti Akhristu onse akuyenera kuchita chamuna, kuyika nyonga zawo zonse pamodzi, kuchita khama kuti akhale mmoyo woziyeresa. We must lead a holy life. Apapa ine ndimawasirira Alegio. Alegio ali ni nyimbo yawo, komanso imene imakhala ngati ndi moto yawo ya Alegio. Amati eya eya ine ndine wa Maria, ndiyere mulegio, ndiyere seena, ndiyere mulegioyi kuti ndikayera ndiwayeresenso anthu ena. Ndi moto ya Alegio. Kwene moto imene imandisangalatsa kuti takunena kuti chimene chinena kukhala cholinga cha Mkhristu wina aliyense akamalowa mchalichi kunena kuti ndikubatizidwa ndipo ndifuna ndisanduke Mkhristu, ndifuna ndikhale munthu wabwino kuti ndiapangisenso anthu ena kukhala anthu abwino. We better choose to be sons of God, osati ana a Satana. Ayi ena makhala ndi maganizo oyipa Alegio. Ndifuna ndichite correct pamenepo. Mwina nchifukwa chake, chifukwa chonena kuti pakati pathu munthu aliyense amene ali wamkulu timamutenga ngati ndi mfiti. Ndifukwa chake kawiri mukapita ku Legio mmapeza kuti amene amapezeka ku Legio amakhala anthu achikulire. Ndiye timawatenganso ngati iwo aja ndi afiti. Kulakwisa kwakukulu, Mulungu akukhululukireni. Kukhala mu Legio sikukhala mfiti ayi. Koma kuti munthu akusirira kunena kuti ineyo kuzera mu utumiki umenewu amayi Maria mundithandize kuyeresa moyo wanga, ndipo nditawuyeresa moyo wanga ndifunanso ndiziwayeresa ena.
legio ndi kagulu ka anthu kamene kamagwira ntchito zawo mwachinsisi, ndipo ena timangoziona zinthu zikuchitika mokoma mu mpingo. Awa anasiya kupemphera kuona munthu akubwera wamba kupemphera, mukuona ngati wangupanga zimene zija mwayekha. Amakhala alegio amene amapanga zimene zija kuti ife taziyeresa ku legio kuja, koma tikufuna awanso ayerese chani moyo wawo. Choncho Canon namba 210 imapempha kuti akhristu achite khama kukhala moyo woziyeresa, ndipo ataziyeresa ndi bwinonso achite ngati alegio kumayeresa anzawo. Mwana wa Mulungu amaziwika kapena tine kuti amaoneka ndi ntchito zake. Galatiya chapter 5 verse ya 22 ndi 23 amene akunena kuti mwana wa Mulungu akuyenera kukhala mwana wa chikondi, mwana wa chimwemwe, mwana wa mtendere, mwana woleza mtima, mwana wa chifundo, mwana wokoma mtima, mwana wokhulupirika, mwana wofasa, mwana woziresa, omvera. Ameneyo ndi mwana wa Mulungu. Chichitha kumafunsa kuti bambo mwafunsa kuti kodi ndinu mwana wa Mulungu kapena mwana wa Satana? Kodi kukhala mwana wa Mulungu nkutani? Ngati mufuna kukhala mwana wa Mulungu, tikuyenera inyo ndine kukhala anthu achimwemwe, amtendere, woleza mtima, achifundo, okoma mtima, anthu achikondi, okhulupirika, anthuso ofasa, anthu oleza, odziresa. Amene watu ndi mphatso za Mzimu Woyera zimenezi, ndipo tikuyenera kuzipempherera kuti tikhale nazo zimenezi. And kukhala mwana wa Satana, ine ndikuona ngati ndi chimozimozi kukhalanso ndi makhalidwe amene akupezeka pa Galatiya 5 pomwepo verse ya 19 kulekeza 21. Ndipo akunena kuti mwana wa Satana amaoneka, amaziwika ndi ntchito zake zonga izi: kukhala munthu wokonda zadama, kuchita zonyasa, kusaziresa, kupembeza mafano, kukhala munthu wa ufiti. Ena mamva kukoma kutchulidwa kuti ali ndi ufiti, ati anthu aziyaopa. Mumapindulapo chani pa ufitipo? Mulimbu! Mukhale anthu musamayi kwera ndegeyo masana anthu nkumaona kuti mukudya bwino ndipo mukuyenda mosavuta. Mwana wa Satana amakhala mwana wa ufiti, mwana amene akulimbikisa zinthu zachidani. Mungoziwa kuti amene ndi mwana wa Satana. Munthu amene amakonda kukangana ndi anzake ndi mwana wa Satana. Munthu amene mwa iye muli kaduka, kupsa mtima, ameneyo ndi mwana wa Satana. Kuzikonda, kusagwirizana ndi anzanu, khalidwe limenelo ngati lamanga nthenje mu mtima mwanu, nguziwe kuti mukulamulidwa ndi Satana. Kuchita mipatuko, dumbo, kulezera. Munthu nthawi zonse kumakhala chilezerere, ziwa kuti kusogoleredwa ndi mzimu wa Satana. Kudakhwa pa maphwando achipembedzo. Tibwerezenso kuti mwachidule zimenezi ndi zizindikiro zimene zimaonesa kuti uyu ndi mwana wa Satana kapena akulamulidwa ndi mzimu woyipa. Tiye tizipempherere kuti tikhale ana a Mulungu. Ndikuti funso, ndinu mwana wa ndani? Pamene tu Yohane adaona Yesu, mawuwa akuchokera ku mawu omwe yatawerenga dzulo, kubweza kunena kuti Yohane awaona Yesu ndipo akuwauza ophunzira ake awiri kuti suyo mwana wankhosa wa Mulungu. Ndipo akuti pompo ophunzira aja adayamba kumamusatira Yesu. Yesu adawafunsa, ulendo uwu guys mukupita kuti? Ndiye akunena kuti timati tiziwe kuti mmakhala kuti Rabi. Ndi Ambuye sauza tiyeni mukangoona ndi maso, ino ndine tiyeni timusateni Yesu tikaone ndi paso. Ndipo akuti adakhala naye siku limenero. Ndipo posiriza Andrea adapita kukauza m'bale wake Simoni, namuza kuti tampeza Mesiya. Yesu atamona adati, ndiwe Simoni mwana wa Yohane, ndipo zina lako zizakhala Thanthwe. Thanthwe ndiye kuti mwala wa pamaziko, kapena tine kuti mwala odalirika. Funso nkumati kodi inu, kodi ine ndife anthu odalirika? Kuti Ambuye Yesu atha kunena kuti ndiwe Thanthwe pa chikhulupiriro, ndiwe Thanthwe pa Chikhristu, ndiwe Thanthwe popemphera, ndiwe Thanthwe pochita zabwino. Anthu amakudalirani pambumba panu kuti achimwene ajatu ndi Thanthwe amene timawadalira m'banja mwanu. Kodi ndinu mwana odalirika m'banja mwanu? Kodi ndinu bambo odalirika, mayi odalirika? Kapena kutheka mwina akazi anu anasiya kukudalirani, amangokhala ngoti bora tili limodzi. Kapenanso mwina akazi anu anasiya kukudalirani.
phakati mwanu. Titha kunena kuti kodi phakati wanu ndi wodalirika mu tchalichi chanu. Akamanena kuti mphakati wa St. Eugene, mphakati wanu ndi wodalirika ku tchalichi kuja. Banja lanu ndi lodalirika mmuzimo kapena ayi. Tchalichi chanu nchodalirika mparishi imeneyi kapena ayi. Tiyeni tizipempherere kukhala anthu odalirika. Tipemphere. Atate, tikupemphani kuti mutipatse Mzimu wanu woyera utithandize kukhala ana a inu Mulungu. Tisakhale ana a Satana, koma tikhale ana a inu Mulungu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Amen.